Un sasso! Un sasso! Ti stavamo solo ignorando! No! Ah, ecco! Peppino! Peppino! Chi è? Quella madonna! Eh, ho capito! Eh, sei una cecchina da rito! Anch'io! Fa un culo! No! Ha smesso perché sono centrato! Fa un culo! Ma ci hai lanciato di bianco! Dove? Ti giuro se voglio rimanare adesso! Beh, non me la tengo! Bravi, lasciatemi indietro! Eh, l'hai detto tu! Dobbiamo andare via subito! Ma fa culo! E poi non sei partito! Eh, ma fa culo! Un'esplosione! C'è una lì! Sì. C'è una lì! Ahahahahah! Basta! Capri un sacchino po' di pomeriggi dopo! eh ma io lo sono risparato te porca puttana dove state andando? di grazia ma fare in culo eh ho visto peppina boi diuk metti giù metti giù la barca con quella barca rosa di merda metti giù la barca pezzita barca vino mamma che cavolo che stavo divertendo se spari col bar resta un piccolo fino a Milano Marittima che ho ho troccato di cacca vederci to basta aver visto fucile porca eh sì fine paura scusa eh scusa basta romper le cose con quel coso lì peppino perché hai perso della vita eeeh pepino cosa stai facendo? porca puttana vai giù vai giù perdone fai un culo ahahah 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 bravo peppino faffan culer vaaa ahahah sono rimazzinato col bucine da cazzo l'ho beccato eh minchio gg peppino ahah